Кудымкарлӧн куимӧт гимназияын чулӧтчис вежалун, кӧда вылын быдкодь номинацияэзын сертификаттэзӧн да козиннэзӧн наградитісӧ гимназияись медактивнӧй да мывкыд челядьӧс. Don't close your eyes before. «Таланты года» нима вежалун карлӧн куимӧт школаын пӧръетчӧ 18, 18-ӧй пырся ни. Никита Савельев, кыдз бура велӧтчись, кайлӧ сцена вылӧ медодз классянь. А таво сія лоис «Ученик года» нима номинацияын победительӧн. Он победитель шести олимпиад городских, муниципальных, шести: географии, физики, экологии, геологии, математики. Он участник исследовательских работ городского конкурса, краевого конкурса. Савельев Никита. Ура! Никита Савельев учӧт классэзсянь вӧлі школаын одзын мунісь велӧтчисьӧн. Отличник дорйис школалісь честь городскӧй да региональнӧй олимпиадаэз вылын, а кольӧм годӧ зонка босьтіс математика сьӧрті всероссийскӧй вермасьӧм вылын мӧдік места. Аслас успехлӧн формулаӧн сія лыддьӧ удж. Во-первых, труд, возможно, природные способности, умение распределять свои силы, не распыляться. Уна год сьӧрна ни школаын уджалӧ челядьӧс велӧтӧм да воспитание сьӧрті быдса система. Ыджыт увлечениеӧн да интересӧн сы вылын уджалӧ быдӧс педагогическӧй коллектив. Каждый учитель у нас заинтересован в том, чтобы выявлять по своему предмету с 5 класса, до 5 класса я молчу, там тоже целая система, а вот с 5 класса каждый учитель заинтересован выделить в классах, которые он учится, способных ребят по их предмету. А предметов-то и физкультура, и ИЗО, и музыка, то есть разнообразие опять, да? Вот. И мы учителям ставим цель, что группа исследовательская такая, одаренных детей от 5 до 10 человек, если больше, приветствуем. И такую группу у нас имеет каждый учитель. Год сьӧрна велӧтіссез занимайтчӧны челядькӧт асланыс предметтэз сьӧрті, висьтасьӧны нылӧ олимпиадаэз йылісь, лӧсьӧтӧны да дорйӧны проекттэз. Лӧсьӧтӧм система пырйӧт мунӧны быдӧнныс, но умниккезӧн да умницаэзӧн лоӧны не быдӧнныс. В этом году у нас более 100 детей стали лауреатами различных, значит, дипломов, грамот, конкурсов. Это, считайте, десятая часть школы. Это большое число учащихся, призеров и победителей. А всего учащихся около 400. Каждый второй школьник пробует свои силы в том или ином конкурсе. Это очень важно, дать ребенку попробовать свои силы. Талуння «Таланты года» нима вежалун вылын «Первые победы», «Юные дарования», «Открытие года» да мӧдік нима номинацияэзын сертификаттэз получитісӧ 100-ся унажык мывкыд челядёк. Ордчӧн ныкӧт магистрлісь звание кутчис нуӧтны, а локтан годӧ и подтвердитны Никита Савельев. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».